Hallelujah. Ekwe jutak ijo kwōj pād ie. Kaṃṃoolol Anij. Jekōṇaan welcome aolep ñan service in ilo raelepen rainin, aolep ro rej tune in. Im barāinwōt aolep rein rej kobatok ilo service in. Ijo kwōj pād ie, leḷọk būruōṃ ñan Irooj ilo jibboñōn in. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Im ta in ej pojak in bōk jikin, kōmij invite eok, Jetōb Kwōjarjar, bwe kwōn lotok kōm, uñūr kōm ilo raelepen rainin. Ij lewōj service in bwe Jetōb Kwōjarjar kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Eṃṃakūt jān ṃaan ñan lik, jān iōñ ñan rōk, im kwaḷọk aṃ aiboojoj. Uñūr kōm ilo raelepen rainin. Ilo etan Jisōs ij jar koṃṃool. Im aolep ren ba ippān doon, come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Kabbokbok peim ijo kwōj pād ie. Age to age they stand, demons run and flee. Oh Lord my God, take your place in me. Lion and Lamb, Redeemer of majesty. Oh Lord my God, take your place in me. Age to age, age to age they stand. Demons run and flee. Oh Lord my God, take your place in me. Lion and Lamb, Redeemer of majesty. Oh Lord my God, take your place in me. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Worthy is the Lamb. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Worthy is the Lamb. Jen epepen. Jen epepen in jutak demon ko rej ko, O Irooj, bōk jikiṃ ilo ña. Lion im Lamb, Ri-lọmọọr aiboojoj, O Irooj, bōk jikiṃ ilo ña. Jen epepen in jutak demon ko rej ko, O Irooj, bōk jikiṃ ilo ña. Lion im Lamb, Ri-lọmọọr aiboojoj, O Irooj, bōk jikiṃ ilo ña. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Aiboojoj ñan Lamb eo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Aiboojoj Lamb eo. Jen epepen. Jen epepen in jutak demon ko rej ko, O Irooj, bōk jikiṃ ilo ña. Lion im Lamb, Ri-lọmọọr aiboojoj, O Irooj, bōk jikiṃ ilo ña. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Aiboojoj Lamb eo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Aiboojoj Lamb eo. Hallelujah. Iaan eṃ kōj ilo aer tōl. Iaan eṃ kōj ilo aer. Iaan eṃ kōj ilo aer. Iaan eṃ kōj ilo aṃ ippa. Iaan eṃ kōj ilo aṃ ippa. Iaan eṃ kōj. Iaan eṃ kōj. O, iaan eṃ kōj ilo aer tōl. Iaan eṃ kōj ilo aer tōl. Iaan eṃ kōj ilo aer. Iaan eṃ kōj ilo aer. Iaan eṃ kōj ilo aṃ ippa. Iaan eṃ kōj ilo aṃ ippa. Iaan eṃ kōj. Iaan eṃ kōj. Kōn kwe ij maroñ lo. Kōn kwe ij maroñ al. Kōn kwe ri Moses lo. Kōn kwe būruō esaak. Kōn kwe ij bōk anjọ. Kōn kwe būruō ej ba iaan eṃ kōj. Iaan eṃ kōj. Kōn kwe ij maroñ lo. Kōn kwe ij maroñ al. Kōn kwe ri Moses lo. Kōn kwe būruō esaak. Kōn kwe ij bōk anjọ. Kōn kwe būruō ej ba iaan eṃ kōj. Come on, are you free tonight? Iaan eṃ kōj. O, iaan eṃ kōj ilo aer tōl. Iaan eṃ kōj ilo aer tōl. Iaan eṃ kōj ilo aer. Iaan eṃ kōj ilo aer. Iaan eṃ kōj ilo aṃ ippa. Iaan eṃ kōj ilo aṃ ippa. Iaan eṃ kōj. Iaan eṃ kōj. O, iaan eṃ kōj ilo aer tōl. Iaan eṃ kōj ilo aer tōl. Iaan eṃ kōj ilo aer. Iaan eṃ kōj ilo aer. Iaan eṃ kōj ilo aṃ ippa. Iaan eṃ kōj ilo aṃ ippa. Iaan eṃ kōj. Iaan eṃ kōj. Nejin kaṇ eṃ kōj. Ña ri iaan eṃ kōj. Nejin kaṇ eṃ kōj. Ña ri iaan eṃ kōj. Nejin kaṇ eṃ kōj. Ña ri iaan eṃ kōj. Iaan eṃ kōj. Iaan eṃ kōj. O, ijeḷā. Ijeḷā bwe iar kaṇ eṃ kōj. Ña ri iaan eṃ kōj. Ijeḷā bwe iar kaṇ eṃ kōj. Ña ri iaan eṃ kōj. Ijeḷā bwe iar kaṇ eṃ kōj. Ña ri iaan eṃ kōj. Iaan eṃ kōj. Iaan eṃ kōj. O, iaan eṃ kōj ilo aer tōl. Iaan eṃ kōj ilo aer tōl. Iaan eṃ kōj ilo aer. Iaan eṃ kōj ilo aer. Iaan eṃ kōj ilo aṃ ippa. Iaan eṃ kōj ilo aṃ ippa. Iaan eṃ kōj. Iaan eṃ kōj. O, iaan eṃ kōj ilo aer tōl. Iaan eṃ kōj. Iaan eṃ kōj ilo aer. Iaan eṃ kōj ilo aer. Iaan eṃ kōj ilo aṃ ippa. Iaan eṃ kōj ilo aṃ ippa. Iaan eṃ kōj. Iaan eṃ kōj. Hallelujah, kabbokbok ippān. Hallelujah. Hallelujah. Ikōṇaan ḷọk ṃōj. Jilkin ṃaan. Ikōṇaan ḷọk ṃōj. Ḷọk ṃōj kaṇe. Toḷ ko reutiej tata. Aṃ soje bwe ñan eō. Aṃ soje ban bōjrak. Tūriaṃo ḷoore eō. Aṃ souse sukkur eō, aṃ souse ḷap ñan eō. Bar lōṃōj eok kwōj pād ie, kaḷapḷọk ainikiōṃ. Ikōṇaan lōṃōj. Lōṃōj ñan e. Tōl ko reutiej tata, aṃ souse bwe ñan eō, aṃ souse ban bōjrak, tūriaṃo ḷoor eō, aṃ souse sukkur eō, aṃ souse ḷap ñan eō. O, inaaj al kōn ke Anij eṃṃan, inaaj ep kōn ke Anij eṃṃan, inaaj lōṃōj kōn ke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Inaaj al kōn ke Anij eṃṃan, inaaj ep kōn ke Anij eṃṃan, inaaj lōṃōj kōn ke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Jeḷak men in ñan e. Ejjeḷọk juon enaaj kepaak tok eō, ri laḷ im iuṃwin laḷ ren jeḷā kōn ṃool eo ke ear bōktok eō jān maroñ an meram, aṃ souse ḷap ñan eō. Ejjeḷọk juon enaaj kepaak tok eō, ri laḷ im iuṃwin laḷ ren jeḷā kōn ṃool eo ke ear bōktok eō jān maroñ an meram, aṃ souse ḷap ñan eō. O, inaaj al kōn ke Anij eṃṃan, inaaj ep kōn ke Anij eṃṃan, inaaj lōṃōj kōn ke Anij eṃṃan. Ej jete Anij ej eṃṃan ñan e? O, inaaj al kōn ke Anij eṃṃan, inaaj ep kōn ke Anij eṃṃan, inaaj lōṃōj kōn ke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Būruō ej aikuj eo, būruō ej keememej. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan. Aet Irooj, kwōj eṃṃan ñan. Anij eṃṃan. Būruō ej nebar eo, būruō ej aikuj eo. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan. Būruō ej aikuj eo, būruō ej keememej. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan. Inaaj al kōn ke Anij eṃṃan, inaaj ep kōn ke Anij eṃṃan, inaaj lōṃōj kōn ke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Inaaj al kōn ke Anij eṃṃan, inaaj ep kōn ke Anij eṃṃan, inaaj lōṃōj kōn ke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. O, būruō ej aikuj eo, būruō ej keememej. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan. Būruō ej nebar eo, būruō ej aikuj eo. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan. Būruō ej al ñan eok, būruō ej keememej. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan. Inaaj al kōn ke Anij eṃṃan, inaaj ep kōn ke Anij eṃṃan, inaaj lōṃōj kōn ke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Inaaj al kōn ke Anij eṃṃan, inaaj ep kōn ke Anij eṃṃan, inaaj lōṃōj kōn ke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Aet Irooj, koṃṃool, koṃṃool Irooj, koṃṃool Irooj. Jisōs, koṃṃool, koṃṃool Irooj. Kwōj eṃṃan ñan mour kein am Irooj. Koṃṃool. Jetōb Kwōjarjar, kōnono ilo būruō. Jetōb Kwōjarjar, kwe wōt aō kōṇaan. Jetōb Kwōjarjar, kwōn tōl eō kiiō. Aō waam aiboojoj, ekwōjarjar im kajoor. Jekij wōt laḷ, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, uro būruō. Jetōb Kwōjarjar, kwe wōt aṃ kōṇaan. Jetōb Kwōjarjar, tōl eō kiiō. Aō waam aiboojoj, ekwōjarjar im kajoor. Jekij wōt laḷ, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, uro būruō. Jetōb Kwōjarjar, kwe wōt aṃ kōṇaan. Jetōb Kwōjarjar, tōl eō kiiō. Aō waam aiboojoj, ekwōjarjar im kajoor. Jekij wōt laḷ, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Bar juon pein, Jetōb Kwōjarjar, come on, church. Jetōb Kwōjarjar, uro būruō. Jetōb Kwōjarjar, kwe wōt aō kōṇaan. Jetōb Kwōjarjar, tōl eō kiiō. Aō waam aiboojoj, ekwōjarjar im kajoor. Jekij wōt laḷ, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Jekij wōt laḷ, o, jekij wōt laḷ, ij eñjake, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Jekij wōt laḷ, jekij wōt laḷ, ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Inaaj exalt thee. I exalt thee. I exalt thee, O Lord. Come on, kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Nōbar e ijo kwōj pād ie. Oh, Jesus, koṃṃool. Ij tōp ḷotak e, ḷotak eok. Koṃṃool, kotak in kōm ijo kwōj pād ie. Ejjeḷọk kōnono juon men in katok mour ñan Irooj. O, koṃṃool. Bar juon ippān doon, kōnke Irooj. Kōnke Irooj. Come on, nōbar e ijo kwōj pād ie. Eñin unin arro itok jibboñōn in bwe jen nōbar Kiiñ im Kiiñ, kautiej Irooj. Jān Anij otemjej. Kōnke Irooj, kōnke Irooj. Aet, kwōj pād ijin. Kwōj pād ijin ñan uñūr kōm. Kwōj pād ijin ñan kōmour kōm. Kwōj pād ijin ñan kōrọọl kōm. Kwōj pād ijin ñan kaanemkwōj kōm. Otemjej. Ippān doon, ij tōp ḷotak e. Ij tōp ḷotak e. Juon wōt ippān doon, come on. Ij tōp ḷotak eok. Ij tōp ḷotak eok. O Irooj, ij tōp ḷotak e. Tōp ḷotak eok. Eok. O Irooj. O Jisōs, koṃṃool. Come on, kōnono ñan e ijo kwōj pād ie. Kwaḷọk aṃ iọkwe Jetōb Kwōjarjar. O, kōmij iọkwe eok Jetōb Kwōjarjar. Eñin unin am pād ijin, eñin unin am kobatok bwe kōmin kile eok im kautiej eok. Kwōj juon Anij eo ekajoor. Kwōj juon Anij in men otemjej. Kōmij kile eok im kōmij kautiej eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Jisōs, koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. Ij tok ñan eok, ij nōbar eok. Ñan eok Irooj. Iṃaan mejaṃ, ij nōbar eok, ij nōbar eok. Ij tok ñan eok, ij nōbar eok. Ñan eok Irooj. Iṃaan mejaṃ, ij nōbar eok. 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 Aō ij bar eok. Bar juon, aō ij bar eok. Aō ij bar eok. Aō ij bar eok. Come on, jen lōñ ñan ṃaan, aō ij bar eok. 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 Aet inaaj etal ri lọmọọr. Juon alikkar. Juon al eṃṃan. Jen bar e. Ainikien ko. Aet inaaj bar eok. Bar eok. Eutiej. Eutiej ta. Bar juon ippān doon, aet inaaj al. Aet inaaj al ri lọmọọr. O, kōmij nōbar eok, kōmij nōbar eok, kōmij nōbar eok. Kōmij nōbar eok, Jisōs. Juon al eo eṃṃan. Nebar e, bar e kōn ainikien ko. Aet inaaj nebar e, bar eok. Eutiej ta. Bar juon ippān doon, eṃṃaan im kōrā. Come on, aet inaaj al. Aet inaaj al ri lọmọọr ñan kwe. O, koṃṃool. Kōmij kautiej eok. Juon al eo eṃṃan. Nebar e, bar e kōn ainikien ko. Jen bar eok. Eutiej ta, ta. Come on, leḷọk nōbar ñan e ijo kwōj pād ie. O, Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Nōbar etaṃ Irooj. Ej jibwe pein armej ṇe itōreṃ. Jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn doon. Ijeḷā kajjojo lowaan ṃwiin elōñ aer aikuj. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Ta kwōj kōṇaan jar kake? Im kōjwōj jenaaj errā ippān doon. Eklejia in ej eklejia in jar. Ij ba eklejia in ej eklejia in jar. Im ej tōmak ilo men in kabwilōñlōñ. Ej tōmak ilo men in kabwilōñlōñ. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Ta kwōj kōṇaan jar kake im jouj jenaaj koba ippān doon im kūr ñan Irooj. Irooj, koṃṃool ilo am itok iṃaan mejaṃ kōn ban im ṃōjṇọ. Kwōj lo aikuj. Kwōj lo būruon armej rein aṃ. Kwōj lo jet ijo ettoḷọk. Ij jar bwe Irooj Jisōs, aolep aikuj ko rej pād ilo kōm. Kwōj ba kwōj iaḷ eo, ṃool eo im mour eo. Eñin unin am itok jibboñōn in bwe kōmin itok iṃaan mejaṃ kōn aolep aikuj kein am. Jipañ kōm, kake ñan kōm. Meet kajjojo aikuj kein am. Continue kemour rein rej nañinmej. kain eṃṃan family kein rej pād ilo būroṃōj, kōketak, ro rej discourage ilo jibboñōn in rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok kōnke kwōj iaḷ eo ñan kōm im kwōj bōktok ñan kōm anjọ, kwōj bōktok ñan kōm breakthrough. Jipañ kōm kōn aolep ban im ṃōjṇọ kein am. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Āindein kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo etan Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo jibboñōn in. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jibboñōn in rainin. Eḷap aṃ tōsek, O Irooj. Kwōj juṃae ro ri jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan wimin dān ko reḷap, O Irooj. Jeḷak men ej kōjepel jān kwe. Eḷap aṃ tōsek, O Irooj. Kwōj juṃae ro ri jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan wimin dān ko reḷap, O Irooj. Jeḷak men ej kōjepel jān kwe. Aṃ jeḷā ḷọk. Aṃ jeḷā ḷọk. Aṃ jeḷā ḷọk, O Irooj. Aṃ jeḷā ḷọk. Libōkbōk kōn bōtōktōk. Aṃ jeḷā ḷọk, O Irooj. Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kalliṃur ko aṃ Irooj. Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kalliṃur ko aṃ Irooj. Irooj keememej, Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kalliṃur ko aṃ Irooj. Aṃ jeḷā ḷọk. Aṃ jeḷā ḷọk. Aṃ jeḷā ḷọk, O Irooj. Aṃ jeḷā ḷọk. Libōkbōk kōn bōtōktōk. Aṃ jeḷā ḷọk, O Irooj. Aet, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo jibboñōn in rainin en ba amen. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ in pād ijin en ba amen. Ekwe jej itok bwe jen welcome e aolep ilo jibboñōn in rainin. Im ñe ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein ilo King Springdale, ekwe lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie im eklejia in enaaj karuwaineneik eok kōn karuwainene eo eṃṃantata. Kwōj pād ilo online, ekwe likūt ilo text eo aṃ ilo screen ṇe kwōj kalimjeke im ba ña in juon ej kab kein kajuon aō itok im pād ilo service kein. Amen. Hallelujah. Ekwe jouj maroñ ke karuwainene aolep family kein raar itok im include rein rej tune in ilo raelepen rainin. Kwō pojak ke? Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Koṃṃool kōn aṃ kobatok im ṃōttan ilo service in ilo raelepen rainin. Ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar, ekwe ñan ro me ej kab kein kajuon, kwōj pād ilo online im kwōj pād ijin, ekwe kōm kōṇaan ṃōṇōṇō in kōpeḷḷọk kōjām kein ak kajjojo state ko me elōñ King ie, kōm kōṇaan kōpeḷḷọk kōjām kein an King Chapel ñan aṃ karuwaineneik eok im family eo aṃ ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar. Kwōlukkuun more than welcome im baaṃle eo aṃ ñan aṃ itok im kōjro jiṃor kautiej Anij ilo iien kein. Jen leḷọk bwijin kabbokbok bar juon alen ñan aolepen family kein. Ekwe ilo etan rikaki ro ad, ikōṇaan bōk iien in im welcome e aolep family ilo etan Doctor Marako im Pastor Colin, kobaḷọk president eo ad, Pastor Judge im karijeran, include rikaki ro jined im jemed, Pastor Dan im Pastor Betty. Ikōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol aolep baaṃle ko rej tiljek im itok im pād ilo iien kabuñ kein. Ijeḷā wiik eo ḷọk kōṃro ar jako ijin, ak kaṃṃoolol Anij bwe jej lo wōt an elōñ baaṃle tiljek wōt im itok ilo iien kein. Kwōjeḷā iien kein ej an Anij, ejjab an armej. Im ña ikōṇaan encourage eok, en jab bōjrak aṃ itok im kautiej e āinwōt ke ej Kiiñ, ej Irooj, im ejjeḷọk bar Anij ijellọkin. Ekwe jekōṇaan karuwainene aolep family. Kwōlukkuun eṃṃool kōn aṃ itok im kobatok im ṃōttan. Jekōṇaan karuwainene aolepen family kein rej itok ilo online im barāinwōt extension ko me rej tune in ilo iien in, im kajjojo family ko rej tune in. Kwōlukkuun welcome im kwōlukkuun eṃṃool kōn aṃ itok im ṃōttan ilo service kein. Amen. Ekwe jenaaj lale kōjjeḷā kein ta ko rej kōṃṃan ilo Kiiñ ilo wiik in im barāinwōt ilo allōñ in. Iọkwe, eta in Yoyo Toby, im koṃṃool kōn ami kobatok ilo Kiiñ, ijo jej jake mour ippān armej, kajoor im wōn. Ñe ej kab juon kōttan aṃ kobatok, scan e QR code in. Eñin men ko rej bōk jikier ilo wiik in im kab allōñ in. Ewōr prayer meeting ej bōk jikin 8 ñan 9 awa ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolep baaṃle. Iọkwe aolep baaṃle, Kids Kids ej kōṃṃan Allow Him ilo October 31 raan. Im koṃ ṃōṇōṇō in donate candy im prizes bōjrak ilo Next Step table. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step table kab visit website www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Aet, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jab meḷọkḷọk bwe ministry eo an ajri ej aikuj wōt donation jān kajjojo mama im baba ñan candy im barāinwōt ñan prize. Ñe kwōj jañin bōk ijo kuṇaaṃ, ekwe, intercede kōn ajri rein nejideañ bwe ajri rein ren jeḷā kōn Irooj im mijak im kautiej Anij. Amen. Jikin eo enaaj kōṃṃan ilo rodeo eṇ, im raan eo ej 31 raan, aolep rej ba 31 raan. Enaaj kōṃṃan event in an ajri ilo rodeo eṇ im awa eo ej 6 awa jota. Im jab meḷọkḷọk elōñ game, elōñ prize, im barāinwōt elōñ men ko renaaj kōṃṃan ilo iien in. Jekōṇaan karoñ aolep, elōñ ṃōñā ñan ad naaj itok im kobatok ippān doon. Jej invite aolep ajri, ñe ewōr nejiṃ ajri, elōñ ajri ilo neighbor eo aṃ, ekwe jino aṃ invite ñan iien in ba kake. Ewōr jete enaaj kōṃṃane en ba amen. Ekwe erkein ej kōjjeḷā ko jemaroñ in bōktok ñan kōjwōj ilo rainin. Ak rainin jej itok bwe jen ekkat. Ewōr jete rikkat epojak in ekkat? Ewōr jete rikkat epojak in ekkat? Jilu men ko eklejia in ej tōmak kaki im jekōṇaan bar kakememej kōjwōj. Nōṃba 1, men eo kein karuo, men eo kein kajilu, jeraaṃṃan. Kwōj reiṃaantak im lo poster kein ṃaan, ewōr adeañ vision. Im bwe en fulfill vision in, jej aikuj in plant seed. Ebajeet kōnke likao im jiroñ ro ilo city ak ilo state eo rej jañin jeḷā kōn lọmọọr, ren itok ñan lọmọọr. Amen. Kwōmaroñ in jab pād ijeṇ, kwōmaroñ in jab present ñan aṃ maroñ in lo ta eo ej bōk jikin. Ak ilo aṃ ekkat ine ijin, armej rej itok im jeḷā kōn Jisōs. Armej rej itok im jeḷā Jisōs ilo mour ko aer. Amen. Ebajeet kōnke elōñ rikkat rej tōmak Anij kake. Tōmak armej, ak tōmak Anij kōn armej rein rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Ña ij pād ilo prayer meeting eo kiiō jibboñ ippān aolep, meñe men eo jaar bar jar kake, jar kōn lọmọọr. Jej jar ak jej plant seed. Amen. Two way. Kwōj jar ilo aṃ kōnono Im kwōj plant seed ilo aṃ kōṃṃane, ebajjeet armej ro nukud, ro ṃōttad, rej letok ñan lọmọọr. Ewōr jete nukun ej jañin jeḷā kōn lọmọọr. En ba amen. Im rainin jej itok bwe jen katak ine in. Ine eo kōjro jab ṃuriki, ak ine eo kōjro tōmak Anij kake. Ilo Jon 3:16, ej ba bwe joñan an Anij iọkwe eḷap ear letok Nejin eo ej make wōt. Ña ij kōḷmānḷọkjeṇ kōn naan in, an Anij letok Nejin eo ej make wōt ñan laḷ, ebajjeet en erom juon seed, ebajjeet kōjro en jeraaṃṃan rainin. Amen. Ear likūt campus eo an kiiñ. Ear etal jān ṃweo ṃōn kiiñ im itok im mej ioon debwāāl im erom āinwōt juon seed. Ebajjeet ri-Ṃajeḷ ren jeraaṃṃan. Aolep language ko ren jeraaṃṃan. Ejjab men in wōt, ak jen lo mour rainin. Amen. Im ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk ak plant seed ilo raelepen rainin, kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok im ekkat ine kōn ro nukud, ro ṃōttad, city ko jej pād ie, state ko jej pād ie, neighbor ko jej pād ie. Ilo ad itok im katōk ine in, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie im kaalikkar ñan ajri rein bwe ren lewōj juon aṃ envelope ilo aṃ ekkat ine kōn ro nukuṃ, ro ṃōttaṃ, bwe juon raan Anij enaaj bōktok er ñan lọmọọr. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie ilo ad itok im katōk ine in ilo jibboñōn in rainin ak raelepen rainin. Rainin jenaaj bar bōk vision offering. Im ij encourage eok, kwōn jino aṃ kōpooj būruōṃ. Ijeḷā jouj ear kōṃṃane wiik eo ḷọk, ak jenaaj bar kōṃṃane ilo wiik in. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Elōñ ke jej likjab jāne, ro rej pād ilo online? Eñin wāween leḷọk ilo online, ej pād ilo screen ṇe aṃ. Kwaḷọk kilen kab wāween aṃ leḷọk ilo online. Ij kajjitōk ippān minister tata bwe en itok im jar kōn leḷọk kein ad ak daily seed kein ad ilo rainin. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn ta in kōm pojak in kōṃṃane ilo raelepen rainin. Anij, ña ij jar kōn pā kein repojak kat ine ilo raelepen rainin. Anij, kwōj lo būrueir, kwōj lo kōṇaan. Irooj Jisōs, kōṃṃan bwe ilo am itok in katōk ine kein, renaaj elle kōn leen ko reṃṃan, Anij. Ña ij kaṃṃoolol eok im ña ij nōbar eok ilo am itok im tōmak kōn ro nukuṃ, Anij, ro ṃōttaṃ rej jañin jeḷā kōn eok. Anij, seed in kōṃṃan bwe enaaj elle kōn ta kein me, Anij, kōmij tōmak kaki ilo kajjojo būruon armej rein. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn būruon rein rej ekkat ilo raelepen rainin bwe, Anij, kwōn kōpeḷḷọk kōjām ilo men otemjej. Eḷaptata ta in kōmij kōṃṃane ilo raelepen rainin bwe, Anij, kwōn jouj im kōṃṃan bwe, Anij, jeraaṃṃan kein, Irooj Jisōs, kōmin jeḷā ilo am itok im lewōj ñan eok, Anij, kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām ilo jibboñōn in rainin, ilo etan Jisōs, amen. Ñe rej lōñḷọk ñan toḷ ko ak jipañ itok jān iaan, ak jipañ itok jān Irooj eo ear kōṃṃan ṃaḷa im laḷ. Ñe rej lōñḷọk ñan toḷ ko ak jipañ itok jān iaan, ak Hallelujah. Ewōr jete ri jeraaṃṃan epojak in leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan eo an en ba amen. Ewōr jete kōṇaan jeraaṃṃan? Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet, kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ippa ñan 2 Korint 8 jebta. Ña ij kōnono juon eoon laḷwōj ñan jilu. Ak tōmak ej juon kajjitōk eo ejañin jeṃḷọk an armej kajjitōk, eḷaptata ri Kristian ro. Im rej kajjitōk ilo area in. 2 Korint 8 jebta, ña ij riit juon eoon laḷwōj ñan jilu eoon. Ej ba, ro jeim im jatūm, kōm kōṇaan bwe koṃwin jeḷā kōn men ko retōprak kōn jouj an Anij ilo eklejia ko ilo Masedonia. Ruo eoon, raar kanooj in eñtaan ilo mālejjoñ ko raar iooni. Ak aer lañlōñ ear kanooj in ḷap, innām meñe raar jeraṃōl, raar kwaḷọk aer eṃṃool ilo men in leḷọk ko aer. Jilu eoon, imaroñ in ba kōn er bwe raar leḷọk joñan wōt aer maroñ, aet im ḷapḷọk jān joñan aer maroñ, jān kōṇaan ko aer make. Elōñ jet iien jej ioon area in āinwōt armej rein, im Paul ej lukkuun kalikkar im example kōn armej rein ilo Masedonia. Meñe raar ioon mālejjoñ, meñe raar ioon eñtaan, ak kwōjeḷā, raar jeḷā wōn eo rej jino ippān ilo jeraaṃṃan ko aer. Amen. Ej ba raar kanooj eñtaan ilo mālejjoñ ko raar iooni, ak aer lañlōñ ear kanooj in ḷap. Meñe raar eñtaan ilo mālejjoñ ko raar iooni, ak aer lañlōñ ear kanooj in ḷap. Raar jab inepata ñe ejjeḷọk. Raar jab inepata, ebajjeet? Kōnke rejeḷā wōn eo ej supply. Amen. Eñin ijo jej itok im bōjrak ie in. Jeḷak lo ad ioon men kein, jebōjrak jān ad leḷọk. Jebōjrak jān ad leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Ebajjeet? Kōnke jej ioon eñtaan. Kwōn lale ṃōk armej rein. Raar kanooj in eñtaan ilo mālejjoñ ko raar iooni, ak aer lañlōñ ear kanooj in ḷap. Innām meñe raar jeraṃōl, ak raar kwaḷọk aer eṃṃool ilo men in leḷọk ko aer. Ilo bar juon wāween, ear jab jeṃḷọk aer leḷọk. Meñe rej ioon men ko reppen ilo finance ko aer, meñe rej ioon ta ko rej iooni, ak raar leḷọk ñan Anij ilo eṃṃool. Im rainin jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Kwōmaroñ in pād ilo area in. O, ña ij ioon elōñ men ko. Leḷọk ñan Irooj. Im kwōnaaj lo an Irooj kōpeḷḷọk kōjām. Ej ba ej kōpeḷḷọk wūntō ko ilo bok in Malakai. Ej kōpeḷḷọk wūntō ko i lañ im letok men ko reṃṃan. Amen. Ewōr jete ri leḷọk lowaan ṃwiin en ba amen. Ewōr jete epojak in leḷọk jān ijo Anij ej kōjeraaṃṃane ilo kajjojo wiik. Juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie ilo ad itok im bōk juon ṃōttan joñoul. Men in joortak ko jet. Hallelujah. Kwōkōṇaan leḷọk ilo online? Ekwe eñin wāween leḷọk ilo online. Pād ilo screen eo. Juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. O Jisōs, koṃṃool. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm kaki. Kōmij itok bwe kōmin lewōj ijo aṃ jān jeraaṃṃan ko am. Aet, meñe kōmij ioon elōñ challenge ilo mour in, Ak Anij, kōm ban meḷọkḷọk wōn eo kōmij ijjino ippān ilo jeraaṃṃan ko am. Kōm maroñ wanlōñ wanlaḷ, ak Irooj, eban jeṃḷọk aṃ jab bōḷaik kōm. Kwōj own-i aolep men ilo lañ, ilo laḷ, im barāinwōt iuṃwin laḷ. Kwe eo kwōj Anij in kōjeraaṃṃan. Kōjeraaṃṃan aolep pā kein repojak in kōṃṃani ro rejjab maroñ. Ilo etan Jisōs jar, koṃṃool wōt. Amen. Jouj jen leḷọk. Jutak ijo kwōj pād ie. Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool. Koṃṃool, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en lotok eok. Lotok kōjro ilo jibboñōn in ilo ad pojak in roñjake naan in an Anij. Naan eo ekajoor. Naan eo ekkañ jān jāje ko ruo mejān. Aiboojoj. O, aiboojoj. O. Ear kōṃanṃan eō. Oswōj, o, aiboojoj. O, aiboojoj. Ear kōṃanṃan eō. O, bar juon ippān doon jān lōñ ñan ṃaan. O, aiboojoj. Aet, o, aiboojoj. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Aiboojoj. Edeṇe ippān doon. O aiboojoj. O aiboojoj. Iar kōṃanṃan eō. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Praise God. Ilo ad continue jutak wōt, ad bōktok Baibōḷ eo aṃ, ālikḷọk ippa ñan Matu 22. Kōj naaj riiti 14 eoon. Tōmak epād ilo screen in ṃaan. Matu 22 im 14. Im jab lo, jenaaj wōnṃaanḷọk im kōnono ippān doon, jen kōnono kiiō. Innām Jisōs ear kōjeṃḷọk an kōnono kōn naan kein. Elōñ ro ear kūrtok er, ak eiiet ro enaaj kāālōt er. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan in kōm pojak in roñjake. Naan eo aṃ ekajoor. Naan eo ej bōktok ñan kōm rōḷọk. Naan eo ej bōktok ñan kōm mour. Kwōj ba naan eo ekkañ jān jāje ko ruo mejān. Ej bukwe im wie im pejlọk ijo armej ejjab maroñ in tōpare. Ña ij jar bwe kwōn door naan in ilo būruōm ilo am pojak in roñ. Jetōb Kwōjarjar, kōmij invite eok bwe kwōn itok im kōnono ñan kōm ilo raelepen rainin. Ij lewōj karejeram bwe kwōn kōjerbale. Letok ñan eō peran. Letok ñan eō naan in mour ko kwōj kōṇaan bwe in jiroñ armej rein aṃ. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōjeraaṃṃan eō im kōjeraaṃṃan armej rein. Anointing eo aṃ en itok ioom ilo raelepen rainin. Aolep rein rej tune in barāinwōt, kōṃṃan bwe en clear aolep naan ko renaaj diwōjḷọk. Kōm pojak in roñjake. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in kwōj pojak in jiroñ kōm. Ilo etan Jisōs im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Hallelujah. Ña ij bar riiti eoon in jaar riiti, 14 eoon. Ej ba, innām Jisōs ear kōjeṃḷọk an kōnono kōn naan kein. Elōñ ro ear kūrtok er, ak eiiet ro enaaj kāālōt er. Jej kalimjek juon statement eo ekajoor ilowaan Jisōs kōnono kake ijin. Im ba naan kein, elōñ ro ear kūrtok er, ak eiiet ro enaaj kāālōt er. Naan in emaroñ in juon naan eo emaroñ kōṃṃan bwe kōjro en attention. Ebajjeet, kōnke jemaroñ in pād ilo kūr eo an Anij, ak kajjitōk eo in jen ke pād ilo kāālōt eo an. Jemaroñ in pād ilo kūr eo an Anij, ak jen ke pād ilo jeṃḷọkin iien. Naan in emaroñ in bōktok ñan eok attention. Ebajjeet, kōnke kōjro maroñ in kōmaat arro maroñ. Kōjro maroñ in kōmaat arro maroñ ilo men otemjej. Ak ñe kōjro ban pād ilo jeṃḷọkin iien, kōjro ej waste e aolepen iiō in jerbal ko arro. Im rainin jenaaj katak kōn naan in ilo an Jisōs kwaḷọk kake ilo bok in Matu. Naan in ear itok ilo jeṃḷọkin iien kwōjkwōj in pālele eo. Ilo iien in Jisōs ear kwaḷọk kōn lọmọọr bwe ej iaḷ eo ñan deḷọñe aelōñ in kingdom eo an. Im ewōr ruo naan ko ikōṇaan bwe jen kalimjeki. Nōṃba 1, elōñ ro ear kūrtok er, ak eiiet ro ear kāālōt er. Ikōṇaan bwe kōjro en focus kōn ta in me kōjro ej roñjake ilo rainin. Ebajjeet, kōnke kōjro maroñ in ḷeḷḷikin ṃwiio jān kūr eo an Anij im etal ñan eñtaan indeeo. Amen. Im ilo katak in ewōr jilu point ko relukkuun aorōk bwe jen meḷeḷe. Ewōr jilu point ko jej aikuj in jeḷā. Ebajjeet, kōnke kōjro en maroñ in pād wōt im tōt wōt ijo Anij ej kōṇaan bwe jen pād ie. Point nōṃba 1, ta meḷeḷein eọroñ kūr eo an Anij? Ak ewi wāween aō eọroñ kūr eo an Anij? Ewi wāween ad eọroñ kūr eo an Anij? Ruo, etke jet wōt rej pād ilo kāālōt in? Men eo kein kajilu, ewi wāween ad eọroñ kūr eo an Anij im kāālōt eo an Anij? Amen. Jen lale ta in naan kein an Anij rej ba ñan kōj rainin. 14 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ej ba, innām Jisōs ear kōjeṃḷọk an kōnono kōn naan kein, elōñ ro ear kūrtok er ak eiiet ro enaaj kāālōt er. Ñan bar ba, elōñ ro ear kūrtok er ak eiiet ro enaaj kāālōt er. Men eo jinoin tata Jisōs ej kōnono kake. Nōṃba 1, ej meḷeḷe kūr eo an Anij. Meḷeḷe kūr eo an Anij im meḷeḷe kāālōt eo an Anij. Ruo men ko ikōṇaan bwe kwōn kalimjeki. Meḷeḷe kūr eo an Anij im meḷeḷe kāālōt eo an Anij ñan kōjro. Jisōs in ej kōnono ijin. Im Jisōs in ej kwaḷọk kōn naan in im karoñ kajjojo armej kōn invitation in. Eñin wāween eo. Eñin ej invitation eo. Eñin ej kilen eo. Ewi? Lọmọọr. Amen. Lọmọọr ej ñan armej otemjej. Lọmọọr ej ñan aolep. Lọmọọr ej ñan rūtto, rūtiej, ro ejjeḷọk bōnbōnier im ro elōñ bōnbōnier. Lọmọọr ej ñan kwe. Jisōs ear itok im mej ioon debwāāl. Ebajjeet en kōpeḷḷọk iaḷ in lọmọọr. Ñe Jisōs ear mej ioon debwāāl im eḷḷọke pein, Baibōḷ ej ba rōk in nuknuk eo ear potak jān lōñ ñan laḷ. Ebajjeet en tōpar kwe, en tōpar ña, en tōpar kōjwōj. Ebajjeet kōnke Anij ear kōṃanṃan eok ilo nemāme eo an. Im ñe Anij ear kōṃanṃan kōjro ilo nemāme eo an, ta kōṇaan eo an Anij? Bwe jen mour ippān. Ta kōṇaan eo an Anij? Bwe jen jolōt mour indeeo. Ta kōṇaan eo an Anij? Bwe jen jokwe ijo ej pād ie. Through lọmọọr. Aolep ren ba lọmọọr. Amen. Men eo kein karuo, naan eo an Anij ej kūr laḷ in. Amen. Jān iien eo jaar dike doon, jān iien eo jaar juṃae doon, naan eo an Anij ej jerbal wōt ñan rainin. Ebajjeet, kōnke ewōr kajoor ilo naan eo an Anij. Ewōr kajoor ilo naan eo an Anij. Ebajjeet, en itok im ukōt eok im jāniji mour eo aṃ. Jon 3:16 ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, bwe joñan an Anij iọkwe laḷ, ear letok Nejin eo ej make wōt, bwe jabdewōt eo ej tōmak ilo e en jab jako ak en mour indeeo. Eoon in ej kakeememej kōj rainin bwe ear letok Nejin eo ej make wōt ñan laḷ āinwōt juon kein medek. Amen. Āinwōt juon kein medek. Ebajjeet kwe im ña kōjro en jeraaṃṃan. Kwe im ña kōjro en mour. Kwe im ña kōjro en pād ilo kāālōt in. Ej ba ijin, enaaj kūrtok elōñ ak eiiet ro enaaj kāālōt er. Woo. Jen kalimjek ṃōk example in. Ḷōmṇak ṃōk kōn iien kadiwōjḷọk ko. Aolep im jeḷā ta in ij kōnono kake. Kwōj jino aṃ ajeej invitation im leḷọk ñan kajjojo. Kwōjeḷā ear ḷak jādetok jejjo wōt. jekjek in dein an Anij kūr kajjojo, ak ejjab aolep rej respond. Kwōjeḷā bajet? Nōṃba 1, jeraaṃṃan. Nōṃba 2, utiej. Utiej kōn ta ko rej iooni rainin. Im meḷọkḷọk ke ewōr juon Anij eo ear kōṃanṃan kwe im ña. Jekjek in dein an Anij kūr kajjojo, ak ejjab aolep rej respond. Ñan bar repeat e, jekjek in dein an Anij kūr kajjojo, ak ejjeḷọk ej respond. Ear waḷọk ñan Noah. Noah ear karoñ armej ro. Noah ear ba ñan armej ro. Ak kwōjeḷā ta? Armej ro raar jab respond. Im kwōjeḷā ta ear bōk jikin? Aolep ren ba mej. Mej ear bōk jikin. Amen. Jejjo wōt raar respond. Kūr in ej ñan kwe im ña. Kwōmaroñ in ba ta meḷeḷein, rikaki? Anij ej kūr kajjojo. Rom 10 im 13. Paul ej lukkuun kaalikkar ijin ilo an quote im an quote ijin āinwōt an jeje ko ba, ro otemjej rej kūr ñan etan Irooj renaaj bōk lọmọọr. Ejjab men in wōt, Baibōḷ ej bar kōnono kake etiljek im wānōk eo ej kwaḷọk Jisōs ilo lọñiin im tōmak ilo būruon, ej ba rainin lọmọọr ej bōk jikin. Amen. Āinwōt an jeje ko ba, ro otemjej rej kūr ñan etan Irooj renaaj bōk lọmọọr. Renaaj ita? Come on, renaaj ita? Renaaj bōk lọmọọr. Anij ej kūr kajjojo bwe jen itok ñan e. Anij ej kūr kajjojo family bwe ren itok ñan e. Anij ej kūr kajjojo likao im jiroñ bwe ren itok ñan e. Anij ej kūr ri-Ṃajeḷ ro bwe ren itok ñan e. Bōtaab, aolep ren ba bōtaab. Ej bōk wōt kwe ñan ba yes, ña ikōṇaan accept e ta in kwōj kōṇaan bwe in kōṃṃane. Amen. Jān raan eo iar accept e Jisōs ñan rainin, ña ij lo wōt an Anij kwaḷọk an aiboojoj. Amen. Ebajjeet ejjeḷọk kalijekḷọk. Anij ej kāālōt kajjojo. Anij ej kāālōt ri-utiej im ri-ettā. Anij ej kāālōt ro ejjeḷọk bōnbōn er im ro elōñ bōnbōn er. Anij ej kāālōt er. Kajjitōk eo, ta kāālōt eo aṃ rainin? Nōṃba 2, eiiet ro enaaj kāālōt er. Jisōs ej kwaḷọk naan in, eiiet ro enaaj kāālōt er. Ejjab meḷeḷein Anij ejjab kāālōt jet im kōjenolọk ro jet. Ak ej lukkuun kaalikkar ijin ilo an ba ijin, ejjab aolep renaaj respond ñan lọmọọr in. Eñin unin an ba ijin, eiiet ro enaaj kāālōt er. Ña tōmak ejjab jide bwe kwōn roñjake naan in. Ejjab jide bwe jen roñjake naan in. Ak ej ñan kwe im ña. Naan in eiiet ro enaaj kāālōt er, ej require ñan kajjojo bwe ren respond ñan kāālōt in. Amen. Kajjitōk eo in, ta kāālōt eo aṃ? Kwōj kāālōt bwe kwōn pād ilo eñtaan indeeo ke, ak kwōj kāālōt bwe kwōn jolōt mour indeeo? Matu 7:21 eoon ej wōnṃaanḷọk im kwaḷọk ijin, ejjab aolep ro rej kūr eō Irooj, Irooj, renaaj deḷọñ ilo aelōñ in lañ, ak ro wōt rej kōṃṃan men ko ankilaan Jema ilañ. Amen. Ro wōt rej ita? Kōṃanṃan ankilaan Jema ilañ. Kwōjeḷā ilo aṃ kate eok, ilo aṃ jerbal ñan Irooj, ilo aṃ kōṃanṃan ankilaan Anij, kwōj kōpooje eok ñan mour eo ej itok. Meḷeḷein ilo aṃ kate eok, kwōj kate eok ñan jeṃḷọkin iien. Lale naan in Jisōs ej ba ijin, eiiet ro enaaj kāālōt er. Imaroñ ke door kajjitōk in ilo būruod ilo rainin, jepād ke ilo kāālōt in? Wow. Jepād ke ilo kāālōt in? Ak etad epād ke ilo kāālōt in? Bwe jen pād ilo kāālōt in, Jej aikuj in eọroñ kūr in an Anij ñan bar ba im kiabtōḷe bwe kōj jen roñ. Bwe jen pād ilo kāālōt in, jej aikuj in eọroñ kūr in an Anij. Ewi? Lọmọọr. Aolep ren ba lọmọọr. Eñin ej iaḷ eo. Jisōs make ej kwaḷọk naan in, ña iaḷ eo, ña ṃool eo, im ña mour eo. Amen. Ejjeḷọk enaaj ilọk ñan ippān Jema eḷaññe ejjab Jisōs. Im rainin ej iien bwe jen kāālōt ñan kōj, bwe jen pād im mour ippān Anij. Taitōs 2 jebta im 11 eoon. Ej wōnṃaanḷọk im ba ijin bwe Anij ear kwaḷọk jouj eo an ñan armej. Jouj eo an bwe armej otemjej ren bōk lọmọọr. Ñan bar riiti, bwe Anij ear kwaḷọk jouj eo an bwe armej otemjej ren bōk lọmọọr. Amen. Lọmọọr in ejjab ñan jejjo wōt. Lọmọọr in ej ñan aolep. Amen. Ro elōñ aer jāān, ro ejjeḷọk aer jāān, lọmọọr in ej ñan kwe. Rūtiej ro im rūttā ro, lọmọọr in ej ñan er. Ebajjeet ej ba ijin, bwe Anij ear kwaḷọk jouj eo an bwe armej otemjej ren bōk lọmọọr. Meḷeḷein lọmọọr in ejjab limit. Lọmọọr in ej ñan aolep. Bwe jen maroñ in jolōt mour indeeo. Gospel Matu ej lukkuun kaalikkar ijin. Ilo Matu 7 jebta im 13 ñan 14 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, koṃwin deḷọñ ilo kōjām eo eaedik. Bwe iaḷ eo edepakpak im pidodo ej iọkweḷọk ia? Hell. Amen. Bar riiti, koṃwin deḷọñ ilo kōjām eo eaedik. Bwe iaḷ eo edepakpak im pidodo ej iọkweḷọk hell. Wōnṃaanḷọk wōt im elōñ ro rej etetal ie. 14, ak kōjām eo eaedik im iaḷ eo epen ej iọkweḷọk mour. Ia? Come on, jipañ eō, ia? Eiiet ro rej loe. Amen. Elōñ ear kūrtok er ak eiiet ro enaaj kāālōt er. Kajjitōk eo in, iaḷ ta eo kwōj kāālōt ñan kwe bwe kwōn etal ieḷọk? Kwōn kōṃṃan bwe kāālōt eo aṃ en jiṃwe. Ebajjeet kōnke kōjro en jolōt mour indeeo. Ñan bar ba, kōṃṃan bwe kāālōt eo aṃ en jiṃwe. Ebajjeet kōnke kwōn jolōt mour indeeo. Baibōḷ ej kwaḷọk bwe elōñ ro ear kūrtok er ak eiiet ro enaaj kāālōt er. Wow. Elōñ ro ear kūrtok er ak eiiet ro enaaj kāālōt er. Nōṃba 3, ewi wāween ad pād ilo kāālōt in? Ijjino ilo aṃ kāālōt kūr eo an Anij ilo mour eo aṃ im mour in tōmak eo ilo kwe. Amen. Ijjino ilo aṃ kāālōt kūr eo an Anij ilo mour eo aṃ im mour in tōmak eo ilo kwe. Jemes 4 jebta im 10 eoon ej ba, kōttāik koṃ iṃaan mejān Anij im enaaj kautiej koṃ. Amen. Jej aikuj in itok iṃaan mejān Kiiñ im Kiiñ ilo ad kōttāik kōj im leḷọk utiej im aiboojoj ñan e. Ebajjeet kōnke etōllọkin bōk utiej, etōllọkin bōk nōbar, etōllọkin bōk aiboojoj otemjej. Ṃōttan eo kein kajilu, mour kōn tōmak. Aolep ren ba tōmak. Mour kōn tōmak. Jemes 2 jebta 17 eoon ej ba āindein tōmak. Eḷaññe tōmak wōt im ejjeḷọk jerbale ippān emej. Ṃōttan ta eo jej aikuj in kōṃṃane? Kōtōtok ippān Anij. Ebajjeet kōnke etaṃ en pād ilo kāālōt eo an Anij. Etaṃ en pād ilo kāālōt eo an Anij. Im men eo āliktata, ta eo Jisōs ej jiroñ kōj rainin? Jej ke roñjake kūr eo an Anij, ak jej ke respond ñan kūr eo an? Ñan bar ba, jej ke roñjake kūr eo an Anij ñan kōj, ak jej ke respond ñan kūr eo an? Elōñ ro ear kūrtok er, ak eiiet ro enaaj kāālōt er. Ikōṇaan bwe kōjro en kōḷmānḷọkjeṇ kōn eoon kein. Ebajeet? Kōnke emaroñ in jelōt kōjro. Emaroñ in jelōt kōj. Jemaroñ in jab pād ilo kāālōt in. Jemaroñ in jab pād ilo kāālōt in. Elōñ ro ear kūrtok er, ak eiiet ro enaaj kāālōt er. Jej ke roñjake kūr eo an Anij, ak jej ke respond ñan kūr eo an Anij? Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Kōḷmānḷọkjeṇ kōn naan kein ruo. Ak ikōṇaan bwe kwōn door ilo būruōṃ. Ebajeet? Kōnke kōjro maroñ in maat arro maroñ, kōmaat arro maroñ im rōḷọk kōn juon wōt bōd im ejako etarro jān kāālōt in. Amen. Irooj, koṃṃool kōn naan in kōm maroñ roñjake ilo raelepen rainin. Aet, kwōj jiroñ kōm bwe elōñ ro kwaar kūrtok er, ak eiiet ro enaaj kāālōt er. Kōṃṃan bwe naan in en juon naan eo enaaj kakeememej kōm. Ejjab ñan kaamijak kōm, ak ñan kakeememej kōm. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Seal e naan in ilo būruōm im kōmin mour kake. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Kajoor in jeorḷọk bōd ear kōṃṃan. Ear wiaik jeṃḷọk eṃṃan. Come on, ippān doon. Ear kōjepelḷọk rekōnnuknuk eo im Kajoor in ear kōṃṃan wiaik jeṃḷọk eṃṃan. Rekōjepelḷọk rekōnnuknuk eo im Itok ñan e. O, itok ñan e. Debwāāl eo. Jesus Christ. Jesus Christ is kōttar eo. Ilo debwāāl eo. Ioon toḷtoḷ ko ta. Ej kwaḷkwaḷ eō. Kwaḷkwaḷ eō bwe inaaj buñ iṃaan debwāāl. Itok ñan e, itok ñan e, buñ iṃaan debwāāl eo. Aet kwe Jisōs. Jisōs kōttar. Ilo debwāāl eo. Andibwe. Itok ñan e, itok ñan e im andibwel eok. Jesus Christ ej kōttar eok ioon debwāāl. Ej kwaḷkwaḷ eō bwe inaaj buñ im andibwe. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, tōmak naan in ej ñan aolep ri Kristian ro im jab ri Kristian ro. Kwaar roñjake naan in im ejako Jisōs ilo būruōṃ. Ña imaroñ ke eḷḷọk invitation in ñan eok. Kwō jañin jeḷā Jisōs ilo būruōṃ, ak ejako Jisōs ilo mour eo aṃ. Ak tōmak ejjab jide bwe kwōn roñjake naan in. Ak rainin ej ñan kwe. Kwaar kobatok ilo rainin im kwō jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Irooj, ñan Jisōs. Ña iban ba kwōn kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ñe kwe in, kwōkōṇaan itok ñan Irooj, kōṃṃan wōnṃaantak Anij en. Wōnṃaantak. Jekōṇaan joḷọk jidik iien ñan kajjojo ro raar itok. Rainin ej raan in lọmọọr. Ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Ñe kwe in, wōnṃaantak. Koṃōk ilo an ri nana eo ikkure kōn mour eo aṃ. Wōnṃaantak. Rainin ej ñan kwe. O Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool Irooj. Ewōr ke juon, ña ij kōttar eok, wōnṃaantak. Jerbal ñan e. Jerbal ñan e. Wōnṃaantak, ewōr ke juon, ewōr ke juon eṃṃaan, ewōr ke kōrā, ewōr ke youth, young adult, wōnṃaantak. Ej tōllọk im jerbal ñan e. Jerbal ñan e. Jerbal ñan e. Ej tōllọk im jerbal ñan e. Jerbal ñan e. Jerbal ñan e. Ej tōllọk im. Naan bwe aolep ren naan, naan in jar kein. Irooj Jisōs. Bar juon, Irooj Jisōs. Ña juon ri jerọwiwi. Joḷọk aō bōd. Karreoik eō jān aolep likjab ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im ij tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Koṃṃool kōn aṃ iọkwe eō. Koṃṃool kōn aṃ lọmọọren eō. Jetōb Kwōjarjar, itok ñan būruō jān kiiō ñan iien ko rej itok. Koṃṃool, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn aolep rein raar jar jar in. Eḷaññe ewōr juon ak ruo rej pād ijin raar jar jar in, Irooj, ña ij jar, bōktok ñan e kajoor. Ak elōñ raar jar ilo online, ilo etan Jisōs, bōktok ñan er kajoor. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etan Jisōs. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Rainin jenaaj bōk vision offering im jekōṇaan kōmeḷeḷeiki ṃokta jān an naaj alwōje video in. Ñe ear ejjeḷọk aṃ card, kajjitōk ippān ajri rein bwe ren leto letak card ilowaan ṃwiin. Ñan aolep armej rein ilowaan ṃwiin, leḷọk an juon. Kajjojo ñan aolep. Praise God. Ajri ro, roñjake ta ij ba. Ajej ñan aolep. Yes, that's good. Praise God. Hallelujah. Rej baj ajeji wōt card kein. Ñe kwaar jab kōṃṃane card in ilo wiik eo ḷọk, ekwe juon in iien ñan eok. Eḷaptata ñan ri tōl ro ijin im member ro ijin. Eñin ta eo jej itōn kōṃṃane. Jej bōk vision offering in bwe eñin men eo jen kōṃṃane ej pay off building ko ad. Im juon in adeañ building ijin. Im ij encourage eok bwe kwōn bōk kuṇaaṃ. Eḷaptata ri tōl ro im member ro ijin. Kwōkōṇaan ke bwe kwōn rōḷọk jān ta in eto adeañ pād ie? Ekwe bōk ijo kuṇaaṃ. Im wāween kōṃṃane card in, eñin wāween. Ilo line ṇe tulōñ, ej kwaḷọk joñan eo kwōj leḷọk ilo rainin wōt. Kwōn ba rainin wōt. Ñe kwaar ba kwōj doon 500 rainin, likūt 500 rainin. Line ṇe tulaḷ ej kajjojo wiik. Im ilo kar iiō ko ḷọk, ak allōñ iiō eo ḷọk, kajjojo iiō jej kōṃṃane leḷọk in jilu katten. Im aolepen leḷọk kein jilu jej increase leḷọk ko ad. Eḷaptata ilo daily seed ko ad. Ñe kwaar leḷọk ilo daily seed 120, jete ḷapḷọk eo Anij ej do ilo būruōṃ? Ñe 20 ḷapḷọk eo Anij ej do ilo būruōṃ, kwōn leḷọk doon jete? Come on, jipañ eō, jete? 140. 40 ej ḷapḷọk eo, ak 20 ej ḷapḷọk eo. Total eo ej 140. Kwōnaaj likūt ijeṇe ilaḷ, aolep wiik kwōnaaj doore 140. Amen. Ekwe leḷọk an kajjojo card. Elōñ ke enaaj elikjab jān ad lewōj aṃ card? Praise God. Ekwe ikōṇaan bwe jen lale video in bwe jen meḷeḷe ta in jej kōṃṃane. Jouj im lale. Chapel. Eḷap aō ṃōṇōṇō kōn ke ewōr jilu katten ilo juon iiō ri-jedeer ro rej itok im kobatok im keememej iien kwōjkwōj in jilu. Kwōjkwōj kein kajuon ej kwōjkwōj in kijoone. Kwōjkwōj kein karuo ej kwōjkwōj in ṃadṃōd. Kwōjkwōj kein kajilu ej kwōjkwōj in ṃōn kōppād. Im ilo iien kein kajjojo, ri-Ju ro rej itok ilo an lōñ aer men in leḷọk. Kiiō jej lo bwe juon men eṃṃan bwe jen leḷọk, juon men in leḷọk eo ej special ilo kajjojo iien kein ej iien leḷọk. Im ilo kajjojo iiō kōmij kōjerbal iien leḷọk kein im kōṃṃane juon men in leḷọk. Kwōmaroñ kajjitōk etke kwōj kōṃṃane men kein rej ñan wōt kalliṃur ṃokta? Kiiō jej pād ilo kalliṃur kāāl. Ej juon men eo ej kalimjeke rainin ta in Anij ej kōṃṃane. Im aolep iien kwōjkwōj kein rej ekkejel wōt ippān doon rainin. Kwōjkwōj in kijoone jej lo mej im jerkakpeje eo an Jisōs. Kwōjkwōj in Pentekost ej an Jetōb Kwōjarjar kar itok im kobrak kōj im kobrak eklejia eo an im kakajoor e eo im bōktok lọmọọr ñan kōj. Im ij tōmak bwe kwōjkwōj in ṃōn kōppād ej iien eo Jisōs enaaj rọọltok im bōk eklejia eo an. Kiiō kwōmaroñ kajjitōk ta kwōjkwōj in ṃōn kōppād ej ñan kwe? Ej iien ṃadṃōd, im ṃadṃōd in ej ṃadṃōd eo āliktata ba kake. Ij tōmak bwe Anij ej letok ṃadṃōd in ñan mour ko rej jañin itok ñan lọmọọr. Ij kajjitōk bwe jen part in vision in 12/1/20. 1200 iṃōn jar ko im 120,000 armej ro im rej kweilọktok ilo iien kabuñ ko. Ej bar iien leḷọk kaṃṃoolol. Im ilo iien kwōjkwōj in iṃōn kōppād. Ewōr juon eṃ nuknuk, eo kajjitōk im eoḷap in jikin kōppād ko an ri-Ju ro. Rej kobatok im bōk jikin an ri-Ju ro kar jebwābwe ilo āne jeṃaden. Ijo Anij ej kwaḷọk kake ñan er ilo an kar leḷọk kijeer limeer im kake aikuj ko aer. Ij tōmak bwe rainin bwe jej lo an kōrōḷọk an Anij kake im kōjeraaṃṃan kōj. Im kiiō ij tōmak bwe Anij enaaj kake ñan eok āinwōt an kar kake ñan ri-Israel ro. Im kwōmaroñ ke kōpooj juon aṃ men in leḷọk ilo Vision Sunday. Karijera im ña, kōmro naaj leḷọk juon men in leḷọk eḷap ilo iien in. Ij tōmak bwe kwōnaaj kōpooj eok ñan Vision Sunday. Anij en kōjeraaṃṃan eok. Amen. Ñe jaar likjab in lewōj aṃ envelope, bar lelōñ ḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ṃajeḷ rein renaaj bar lewōj aṃ envelope. Praise God. Hallelujah. Kwōnaaj leḷọk ilo online. Ejjeḷọk oktak wāween ad leḷọk ilo online. Casey? Feast of Tabernacle. Ñe kwōnaaj likūt ilo online, likūt ilo Feast of Tabernacle. Amen. Lelōñ ḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, kwaikuj juon aṃ envelope ilo ad itok im bōk vision offering. Āinwōt aō kar ba āindein, offering in ej etal ñan pay off building. Im ej juon men in ṃōṇōṇō ñe jenaaj lo an clear jikin jar in ad eñ im aolepen building ko an King. Hallelujah. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Kwōj Alpha. Kwōj Alpha im Omega. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Ij kautiej eok Irooj, ej tōllọk bōk nōbar. Bar juon, kwōj Alpha. Kwōj Alpha im Omega. Ij kautiej eok Irooj, ej tōllọk bōk nōbar. Ij kautiej eok. Aolepen aō. Ij kautiej eok Irooj, ej tōllọk bōk nōbar. Ij lewōj, ij lewōj aolepen aō. Ij kautiej eok Irooj. Come on. Ej tōllọk bōk nōbar. Bar juon ippān doon, jen lōñ ñan ṃaan. Ij lewōj aolepen aō. Irooj, koṃṃool kōn jeṃḷọkin iien in. Koṃṃool kōn ta in kōm ar roñjake. Ña ij jar bwe kwōn seal e naan in ilo būruōm im kōmin mour kake. Kiiō ij lewōj kajjojo family kein im rej pojak in leḷọk ilo vision offering in. Kōjeraaṃṃan er, kōjeraaṃṃan family kein aer. Kiiō ña ij jar kōn jeraaṃṃan eo aṃ bwe en itok ioom im kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto ilo am diwōjḷọk im barāinwōt ilo am deḷọñtok. Kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan kajjojo. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Kōjeraaṃṃan kōm ilo rainin. Come on, lelōñḷọk peim ijo kwōj pād ie. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en itok ioom im kōjeraaṃṃan kōm. Rein rej tune in im rein raar kobatok ilo iien in, kōjeraaṃṃan kōm. Ṃae jọteen in Irooj Jisōs, ij jar bwe kōm naaj rọọltok im pād iuṃwin kajoor eo aṃ ilo jọteen in. Āindein ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok ilo etan Jisōs. Pād ippem, koṃṃool. Im aolep ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj.